Hola niños, mi nombre es tía Dani y este video va para los niños de la tía Juanita y de la tía Claudia. Esta semana terminaremos de revisar la parte de segmentación silábica del libro Jugando con los Sonidos. Así que comenzaremos en la página 21, donde debíamos contar cada sílaba que tenía cada objeto del hogar y vamos a pintar el número que corresponde. Por ejemplo, la primera es lámpara. ¿Cuántos dedos tenemos? 3. Pintamos el 3. Plancha. 2. Reloj. 2. Toalla. El número 3. Lavadora. 4. Aspiradora. 5. Cortina. 3. Radio. 2. Pasamos a la página 22, en donde debemos saber cuántas sílabas tienen e ir pintándolo como nos indican arriba. Veamos la primera, estrella. ¿Cuántas sílabas tiene? 3. ¿De qué color es? Elefante. 4 sílabas. Nube. 2. Caracol. 3. Flor. 1 sílaba. Zanahoria. 4 sílabas. Clip. 1. Tortuga. 3. Mariposa. 4 sílabas. Y fuego. 2. Aquí te voy a mostrar cómo me quedó a mí. En la página 23 tenemos a diferentes personajes de los libros y vamos a unirlo con cuántas coronas según sea su sílaba. Por ejemplo, rey. 1 sílaba. Princesa. 3. Hada. 2 sílabas. Enano. 3 sílabas. Unicornio. 4 sílabas. Sirena. 3. Vaquero. 3. Bruja. 2. Dragón. 2. A ver, ¿la unieron así? Ahora pasamos a la página 24. Aquí debemos señalar el número que corresponde a cada uno de estos objetos. 1, sale el número 2. Seguimos con escritorio. Tenías que marcar el número 4. Príncipe. 3. Cruz. 1 sílaba. Campana. 3 sílabas. Pepino. 3 sílabas. Lavadora. 4 sílabas. Dinosaurio. 4 sílabas. Ventilador. 4. Flor. 1 sílaba. Carabinero. 5. Techo. 2. Y vamos a cerrar el dibujo que tenga 5 sílabas. ¿Pudieron hacerlo? Y la última que nos queda, vamos a nombrar el color de las paletas y vamos a saber cuál de ellos tiene más sílabas y la vamos a marcar con una cruz. Blanco, 2 sílabas. Amarillo, 4 sílabas. Marcamos con una cruz la paleta de color amarilla. Veamos abajo. Azul, 2. Celeste, 3 sílabas. Verde, 2 sílabas. El que tiene más sílabas es el de color celeste. Rosado, 3 sílabas. Negro, 2 sílabas. El que tiene más es el de color rosado. La marcamos con una cruz. Naranjo, 3 sílabas. Gris, 1. Café, 2 sílabas. La paleta que contiene más sílabas es naranja. Y nos queda la última. Rojo, 2 sílabas. Morado, 3 sílabas. Marcamos con una cruz el color morado. Aquí terminamos el video de esta semana. Espero que estén muy bien. Chao niños.